kaˇ chehˇ leh naˍ le, kaˇ maˇ kaˇ chi k'oˆ laˇ naˍ chi hkui ไลฟ์สด te chehˇ ve le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e Nawˉ Hkiˉ Hkanˍ naˍ cuˇ caˬ lo bon ca lawˬ la ve mehˍ le. Teˇ hkui hawˉ hk'aw awˬ moˍ hkawˇ htehꞈ k'ai ve. Ngaˬ hui hawˉ hk'aw awˬ kuˬ le, teˇ g'aˇ le kuˬ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ haˉ htaˇ, tiꞈ yaꞈ piˇ ve saˍ laꞈ hk'aw maˇ laˬ law, jawˇmawˇ leh mehˆ maˇ mawˬ leh laˬ maˇ gaˬ ve law hk'e te leh, siˉ nyi mvuhˇ shawˉ hpawˇ k'awˇ naˍ riˍ htaˇ yaˇ miˇ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ceˬ daꞈ ve ngaˬ haˉ hk'aw k'awꞈ te g'a k'oˆ gaˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le haˉ lawˬ kuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'a caweh hpehꞈ kaꞈ haˉ lawˬ haˉ te cawˬ laˇ. Ngaˬ hui awˬ yanˇ cawˬ htaˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le htaꞈ hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ g'aˇ le chaw mawˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon jaˇ. Teˇ hkui sha ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu g'aw laˇ tuˬ yoˬ. Sha ve tawˇ hkawˇ kaˇ kuiˬ awˬ hk'aw saˍ laꞈ lonˉ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˆ ve 1, ka naˆ ehˉ 20 te leh 23 hk'a geh hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ, liꞈ mehˆ hpu 287 hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu ka taˍ ve chaw k'o teˇ geh nyi leh g'aw k'ai sheˍ. Ponˬ laˬ htaˇ, ponˬ laˬ htaˇ nawˬ hui lehˬ yawˇ htaꞈ, ponˬ laˬ htaˇ nawˬ hui lehˬ yawˇ htaꞈ hk'aˆ daꞈ leh haiˬ ve kanˉ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo, nyi ma hpawˇ yawˇ ve canˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ lehˬ yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ to hkanˍ suh ve pa taw, yawˇ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ piˇ law peuˬ. Yawˇ chi hk'e te ve lehˬ, yawˇ hui daꞈ kehˬ ve chaw, venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw leh, shu k'oˆ kuiˬ yaw kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ te ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ. Liꞈ hpu taw lehˬ chi ma ceh tiˉ yoˬ. Hkawˇ yehˬ k'a chehˇ mvuh ve yaˇ miˇ awˬ moˍ leh hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve G'uiˬsha dawˇ leh ve leh caꞈ uiˍ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha sheh yuˬ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ, Hkaˍnanˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu laˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yaꞈ nyi teˇ geh g'a hpuˇ daꞈ, teˇ geh g'a mawˬ daꞈ leh, teˇ geh G'uiˬsha ve awˬ suhˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ awˬ yanˇ a hkanˍ g'a ve awˬ pon, awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh, htaˇ hk'a bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ ve ngaˬ hui ve awˬ nyi awˬ naˉ saˍ laꞈ teˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh laˇ leh, chi hk'e shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, yawˇ ve awˬ lawn k'oˆ tuˬ yaw tuˬ a hkawnˍ piˇ laˇ ve awˬ pon bon jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ kaꞈ gaˬ la ve awˉ lawˉ awˬ lawn teˇ maˬ lehˬ, sheh ngaˬ hui saˍ laꞈ kaꞈ a ciˉ k'oˆ k'ai peuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui htaiˇ le ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ hk'aˇ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh gaˬ la ve yoˬ. Liꞈ hkuˉ lehˬ awˬ oˇ paˉ maˍ yaˇ awˬ kaˍ lo hk'aˆ teˇ hk'aˆ cawˬ ve law lehˬ, k'oˆ gaˇ teˇ hk'aˇ, laˇ awˬ nyiˇ hk'aˆ ha lehˬ bon hkawˇ awˬ ti awˬ suhˉ hpaw ve, ngaˬ hui oˇ hk'e shehˇ awˬ ve meh naˬ hkuˬ chaw teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ yuˬ leh ga piˇ chehˇ ve law. Hk'e te leh oˇ kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ awˬ ti awˬ suhˉ chiˇ aꞈ taˉ leh, oˇ kaꞈ peuˬ taˉ ve teˇ hk'aˇ cawˬ ngaˬ hui ve awˬ nyi awˬ naˉ saˍ laꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve, co hpawˇ g'a laˬ ve pa taw, a ka naˉ ha laˬ leh teˇ geh awˬ chawˇ meuˍ daꞈ leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ le k'oˆ piˇ htaˇ, ha lehˬ ha k'a ve k'o saˍ laꞈ kaꞈ laˬ-oˬ leh k'oˆ laˇ leh haꞈ yuˬ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh maˇ jaˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh k'o, teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ meh. G'uiˬsha bon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le k'o co co gaˬ la piˇ-oˆ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, shu bon maˍ ve leh ngaˬ bon maˍ ve chi awˬ ciˉ peu daꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, shu awˬ liꞈ hpu hk'a lehˬ henˇ leh, liꞈ hpu awˬ hk'aw ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ hk'ai leh awˬ hk'e bon hkawˇ maˍ ve, ngaˬ G'uiˬsha ngaˬ yehˇ laˇ ve awˬ lawn chi awˬ hk'e, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ leh ngaˬ g'a hkanˍ caˉ ve, ngaˬ g'a hpuˇ daꞈ ve, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh leuˆ yuˬ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ ve awˬ lawn awˉ lawˉ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh awˬ hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Bon hkawˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'ai sheˍ htaˇ, ngaˬ htaꞈ shiˍ ve chaw kaꞈ cawˬ le. Maˇ shiˍ ve chaw kaꞈ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ chi hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ teˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ lehˬ pehˇ tuˉ ve to bon lonˉ ve awˬ haiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. A shu htaˇ, ngaˬ hpu lonˉ kaꞈ to bon lonˉ, ngaˬ pa kaꞈ to bon awˬ hawˉ kaꞈ pa, a dawˇ a gaˇ oˇ hk'e ve yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ chehˇ kuiˬ lehˬ, mvuhˇ ciˇ tuˬ nehˬ, taˍ bon ngaˇ shu haˉ pui k'aweh hk'aˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ chawˇ saˍ laꞈ lehˬ, A maˇ a maˇ de k'oˆ ve hk'a awˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ yaꞈ nyi g'awˇ shu awˬ hk'aw chehˇ ve yoˬ le. Chehˇ kuiˬ awˬ hawˉ na ceh maˇ vuiˇ daꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ yaˇ nehˬ htaˇ ngaˬ hpu lonˉ lawˇ suhˉ to bon, ngaˬ pa kaꞈ to bon awˬ hawˉ kaꞈ paˍ a dawˇ a gaˇ, oˇ hk'e ve chaw awˬ hk'aw lo uiˍ la ve, oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo chaw uiˍ la leh, ngaˬ uiˍ la leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve, liꞈ henˇ htaˇ henˇ ve, mvuhˇ chiˇ tuˬ lo maꞈ yaˇ geh chehˇ ve yoˬ. Maꞈ yaˇ geh chehˇ leh, maꞈ yaˇ geh awˬ chawˇ te leh awˬ hk'e, maꞈ yaˇ ve cawˇ yaꞈ liꞈ henˇ ve, ga laˇ kaꞈ maꞈ yaˇ ve maꞈ poˍ teˇ hpaˍ ga laˇ leh liꞈ henˇ ve, liꞈ henˇ peuˬ aˉ leh k'awꞈ tawˆ la ve kaꞈ, maꞈ kanˉ leh ciˬ kanˉ te ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve hpawˇ lo, Peˍtruˆ shiˉ k'oˆ ve hpawˇ lo kanˉ te ve, oˇ hk'e te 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 leh awˬ hk'e, teˇ htaiˍ peuˬ teˇ htaiˍ mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ kaˍ awˬ nu teˇ kaˬ meuˇ iˉ meuˇ shehˉ hpawˇ k'oˆ ve, ceˇ neˇ maˇ cawˬ, liꞈ shiˍ paˍ maˇ cawˬ leh, cuˇ hpawˇ laˬ leh awˬ hk'e, ceˇ neˇ ca te la k'oˆ leh, teˇ pawˆ cuˇ hpawˇ hk'aw lo geh awˬ hk'e, ceˇ neˇ k'awꞈ ca te ve yoˬ le. Ceˇ neˇ k'oˆ ve chaw, teˇ hkui hk'e k'o, liꞈ hkanˍ yuˬ naˉ le, liꞈ bvuhꞈ paˍ, yawˇ hui kanˉ te k'o liꞈ bvuhꞈ tawˇ paˍ, oˇ hk'e ve awˬ hk'aw te ve. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw kaꞈ ngaˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha gu a ve kanˉ chi awˬ hk'e hpehꞈ la teˇ hkui mehˆ k'o chaw teˇ g'aˇ kaꞈ shiˍ maˇ g'a law. Hk'e te leh ngaˬ hui pehˇ tuˉ sha tuˉ teˇ yanˇ awˬ hk'aw uiˍ la leh, te ve kanˉ kaꞈ teˇ htaiˍ peuˬ teˇ htaiˍ, htaiˍ ve kanˉ, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve kanˉ, maꞈ kanˉ, oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo uˉ hkuiꞈ suhˉ leh te tawˆ la ve yoˬ. Oˇ hk'e te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, co ceˇ neˇ te leh kanˉ te chehˇ htaˇ, hpu ca shi ca hpawˇ kaꞈ, huˉ shaˍ hpawˇ kaꞈ caˉ daꞈ leh taˇ kaꞈ naˍ hk'ehˉ hpawˇ kaꞈ te ve pa taw, maˇ chaw hpawˇ k'awꞈ laˬ leh, ngaˬ taˇ kaꞈ hpawˇ te chehˇ ve pa taw, laˬ leh awˬ g'uiˬ laˇ hpehꞈ laˇ ve yoˬ. Hpehꞈ leh awˬ hk'e, naˆ mehˍ teˇ kaꞈ htiˍ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hk'aw kanˉ te chehˇ kaꞈ, awˬ baˬ ve caˉ daꞈ ve pa taw leh, hpiˆ ve pa taw leh, awˬ baˬ ve chaw kuˬ leh awˬ hk'e teˇ geh chehˇ a ve aꞈ, yawˇ laˬ leh awˬ hpfuhˇ daꞈ cawˇ ve pa taw, hpehꞈ leh awˬ hk'e meuˇ teˇ awˬ hk'aw lo gaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ha pa ngaˇ maˬ htawnˍ hk'aw chehˇ jaw ve yoˬ le. Ha pa ngaˇ maˬ htawnˍ hk'aw chehˇ peuˬ aˉ leh, k'awꞈ tawˆ la ve, k'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaꞈ ha pa ngaˇ maˬ htawnˍ hk'aw chehˇ aˉ leh awˬ hk'e, k'awꞈ tawˆ la ve chaw, hk'e le awˬ yanˇ gaˬ leh hpehˇ laˇ ve maˇ heˆ. Meuˇ piˇ awˬ ve k'oˆ ve chaw awˬ hk'e, a hpuiˇ hk'e ceh ve laˇ, a hpuiˇ hk'e ceh ve awˬ hk'e k'o, awˬ lonˉ awˬ k'oˆ ve aꞈ, k'awꞈ yuˬ keu laˇ ve, mvuhˇ chi tuˬ htawnˍ lonˉ k'awꞈ keu tuˬ ve k'awꞈ feu taˆ laˇ ve, yaꞈ k'aw k'aˉ lo ceh sho meuˇ keu a ve aꞈ, k'awꞈ yuˬ baˬ leh awˬ hpaw tawˆ la ve k'oˆ ma. Shu hpehˇ laˇ ve mehˆ. Awˬ hpaw tawˆ la ve awˬ hk'e, hk'aˬ kaꞈ teˇ kaˬ loꞈ e k'o, choˬ kaꞈ teˇ kaˬ ve aꞈ, awˬ hoˉ awˬ naˬ ma chaw chi k'awꞈ nyiˇ a laˇ ve, hk'aˬ kaꞈ chehˇ kaꞈ choˬ kaꞈ maˇ hto maˇ hpehꞈ g'a hto ve, hto a laˇ k'o g'aˇ hteꞈ g'a k'awꞈ hpaw ve ngaˬ kaꞈ, oˇ hk'e te ve pa taw leh meuˇ aˉ vaˬ maꞈ yaˇ teˇ moˍ tawˆ la ve, teˇ moˍ maˇ heˆ k'o teˇ moˍ maˇ loꞈ e a k'o, maˇ hpehꞈ ve le. Hk'e pa taw viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ vaˬ maꞈ yaˇ te ve naˆ taˆ leh te ve, hk'e hk'e ngaˬ awˬ shehˍ hpaˇ awˬ maˇ uiˍ, chi ngaˬ ca oˇ hk'e le, ngaˬ ve awˬ meh a ciˉ uiˍ leh, awˬ meh aꞈ pa k'oˆ piˇ a k'o, shu teuˬ jaˇ law k'oˆ ve, ngaˬ awˬ to awˬ k'awꞈ mawˬ a k'o, aˉ nawˬ hk'e ceh ve law neˬ hk'e k'oˆ laˇ cawˬ naˇ le. Hk'e te leh ngaˬ chaw htaiˇ miˬ chehˇ leh awˬ hk'e, toˇ maˇ miˬ k'awꞈ taˆ e ve, maˇ miˬ k'awꞈ taˆ e htaˇ, ngaˬ ve awˬ meh k'oˆ piˇ ve naˇ, Caˬ uiˍ mawˬ chiˇ k'oˆ ve nawˬ hui shiˍ leh a k'oˆ ve, shiˍ jaˇ le k'oˆ laˇ ve le. Nawˬ teˇ geh mui a ve naˇ, hk'aˬ hk'e te shiˍ ve le k'oˆ ve k'o, a lo yawˇ laˬ laˇ k'o, jaˇ g'a hpaw ve k'oˆ laˇ ve. Hk'e yawˇ chi teˇ hkui hk'awꞈ k'ai le k'oˆ ve leh, teˇ hkui hk'awꞈ k'ai naˍ maˇ shiˍ hk'e k'oˆ laˇ ve. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, ngaˬ mui a leh tawˇ lo chehˇ ve, awˬ meh a ceh shiˍ ve law k'o maˇ shiˍ ve law k'oˆ ve miˇ htaꞈ, chi hk'e ve a cawˬ lo mehˍ. Chi hk'e te leh, ponˬ laˬ htaˇ te ve kanˉ, oˇ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ shaˍ laꞈ k'oˆ hk'e le. Aˬ ma ve awˬ moˍ awˬ hk'aw chehˇ k'o, shi ve kanˇ paˆ cuˇ a leh kanˉ g'a te ve pa taw leh, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ geh k'ai k'o, mvuhˇ caˇ baˇ caˇ ve pa taw, maˇ heˆ leh pa taw, g'a shaw caˇ ve yoˬ, g'a hpaˍ caˇ ve yoˬ. Mvuhˇ miˬ yaˇ kaꞈ maˇ caˍ laˇ k'o, yawˇ hui htaꞈ kawˆ ve yoˬ. Hk'e te leh, haiˬ ve kanˉ lehˬ ceuˬ te jaw ve yoˬ. Te ve awˬ hk'aw lo shu kaꞈ yuˬ maˇ g'a ve, ngaˬ hui awˬ hk'e htawˇ laˇ yeˇ awˬ hk'aw chehˇ leh, htawˇ laˇ yeˇ ve kanˉ hk'a chaw yaˇ nehˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ shiˍ ve. Hk'e pa taw, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve chaw hk'aw, chaw hk'aw peuˬ lo shehˆ g'aˇ chi awˬ ngaˬ k'awꞈ yuˬ g'a ve k'oˆ ma. Chaw hk'aw yuˬ g'a ve kanˉ hk'a chaw hk'e, viˉ htiˇ kanˇ g'a te ve law. Hk'e k'o, haiˬ jaˇ ve chaw hk'aw a yuˬ ve chaw, taˇ hkui mvuhˇ shawˉ naꞈ teˇ naꞈ yuˬ kaꞈ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, hiˉ naꞈ le k'awˇ naꞈ le hk'e htaˇ k'o hk'e, yawˇ haiˬ pawˆ hk'awꞈ taˇ hkui k'o haiˬ pawˆ hk'awꞈ paw haˉ ve, hiˉ naꞈ le k'awˇ naꞈ le hk'e htaˇ k'awꞈ la leh aˉ hk'aw zaꞈ ve, oˇ hk'e teˇ hkui k'ai le ca yuˬ ve chaw, chaw hk'aw peuˬ lonˉ uiˍ jaˇ ve leuˇ g'aˇ yuˬ g'a ve yoˬ le. Paˍ liˇ awˬ teˇ g'aˇ leh awˬ hk'e, haˉ pui k'ai awˬ ve ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chi hk'aˇ teˇ g'aˇ yuˬ g'a ve yoˬ. Chi chaw hk'aw peuˬ hk'e te leh mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ k'awꞈ te chehˇ ve maˇ chaw, Laˇ huˍ yaˇ geh chehˇ a leh, uˉ kaꞈ htaˆ k'awꞈ te ve naˉ paw lonˉ k'awꞈ te ve, ngaˬ hui hpaˍ k'ai hpaˍ laˬ k'o, ngaˬ hui a tiˉ naˆ shiˍ teˇ na caˍ laˇ ve k'oˆ ma. Oˇ hk'e te mvuhˇmiˬ yaˇ k'o ngaˬ hui a k'awꞈ hpehꞈ haˍ ve, k'awꞈ hpehꞈ haˍ ve pa taw, chaw chi teˇ g'aˇ chehˇ a k'o, ngaˬ hui kaꞈ hpehꞈ haˍ jaˇ k'oˆ ve, hk'e te leh a ciˉ maˍ piˇ la k'oˆ ve, teˇ haˉ htaˇ k'ai leh awˬ hk'e ca maˍ piˇ dawˇ leh ca maˍ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ maˇ k'ai, k'oˆ hk'aˇ jaˇ ceh chehˇ a leh, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehˇ peuˬ ve, hpehˇ peuˬ leh awˬ hpaˇ ca yuˬ k'oˆ ve, ca yuˬ suh ve yoˬ. Ca yuˬ suh ve teˇ g'aˇ yuˬ maˇ g'a law. A shu k'oˆ laˇ ve awˬ chehˇ k'oˆ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kuˬ kaꞈ maˇ tawˆ la k'oˆ ma k'oˆ laˇ ve, maꞈ yaˇ. Hk'e k'o naˬ liꞈ teˇ hkawˇ hk'e gaˬ leh gaˬ kaꞈ k'ai ve naˉ, yawˇ awˬ hk'e, awˬ to awˬ hk'e maˇ chaw chehˇ ve awˬ Laˇ huˍ yaˇ hk'aˇ chehˇ leh awˬ hk'e, hk'a k'oˆ uˉ peunˍ leh kanˉ te chehˇ ve. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ viˇ hteh k'awꞈ yehˇ naˉ, oˇ kaꞈ gaˬ leh awˬ maˇ hkawˇ yaw piˇ ve maˇ. Oˇ kaꞈ htaˇ, oˇ kaꞈ htaˇ baˬ lonˉ ne leh, shiˉ cawˇ yaˇ ne le, mehˬ mehˬ htaˇ laˬ geh k'oˆ gaˇ ve, Awˬ lonˉ, awˬ lonˉ, aˬ ma te chehˇ le. Haˉ te la-oˬ, ngaˬ hui taˍ haˉ teˇ moˍ gaˬ la-oˬ, maꞈ yaˇ teˇ moˍ gaˬ la-oˬ, taˇ maˍ dawˬ maˇ chaw maꞈ yaˇ gaˬ la-oˬ k'oˆ ve naˉ le. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ, haˉ k'awꞈ geh geh aˬ miˍ tuˉ leh hawˉ geh hawˉ geh k'oˆ leh aˬ miˍ tuˉ leh tawˆ la-oˬ maˬ. Tawˆ la teˇ hkui chaw maꞈ yaˇ ngaˬ hui maꞈ yaˇ teˇ hkui chaw hk'e, yawˇ hui tcuhˉ kuiˬ shaw peuˬ leh, oˇ hk'e htaˇ hk'a yuˬ g'a shiˍ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yuˬ g'a leh awˬ maˍ piˇ ve yoˬ. Hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ kuˬ teh leh maˍ piˇ ve yoˬ. Hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Chi hpaˇ awˬ hk'e yuˬ k'ai ve ceh tiˉ te k'awꞈ la ve taˇ cuˬ piˇ lawˬ k'oˆ la maˬ. Ngaˬ hui a k'o hk'e taw taw maˇ yaꞈ, hk'aˆ yaˇ awˬ hkanˍ maˇ g'aˇ ve law. Yuˬ k'ai ve ceh tiˉ, k'ai ve ceh tiˉ cuˬ piˇ, k'awꞈ la ve taˇ cuˬ piˇ k'oˆ la ve. Oˇ hk'e te ve pa taw, hk'aˆ jaˇ awˬ ceh naˆ kaꞈ maˇ bawˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hteˇ pehˍ aˉ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo te aˉ ve, aˬ ma pa taw ngaˬ lawˇ hk'e te le k'oˆ ve k'awꞈ shiˍ la htaˇ, a sheh g'aw ve hk'aw lo, bon la htaˇ ngaˬ awˬ hk'e G'uiˬsha hpaˆ daꞈ ve k'o, G'uiˬsha veuˇ daꞈ ve, haiˬ ve kanˉ te chehˇ ve, oˇ hk'e ve pa taw leh, G'uiˬsha ngaˬ maˇ shiˍ sheˍ ve. Oˇ hk'e k'awꞈ te aˉ leh awˬ hk'e, oˇ teˇ hk'aˇ taˇ hkui taˇ hkui awˬ te caˇ leh awˬ maˇ zuhꞈ, maˇ zuhꞈ ve cuˇ teˇ hk'aˇ awˬ hk'e chaw hk'aw peuˬ ca k'awꞈ yuˬ ve chaw, oˇ mvuhˇ chi tuˬ k'ai hpawˇ, yawˇ k'ai hpawˇ teˇ naꞈ k'ai leh maꞈ yaˇ k'o oˇ hk'aw k'awꞈ cawˬ cawˬ tcuh ve, cawˬ tcuh peuˬ hk'aw dawˇ ve tuˬ hk'aˇ k'awꞈ yuˬ ve chaw, a lo teꞈ hpaˍ laˇ ve k'oˆ jaˇ. Hk'a k'awꞈ leh ve chaw, chaw teˇ g'uiˬ k'awꞈ k'ai le k'oˆ piˇ ve chaw, a, maˇ chehˇ maˇ chehˇ. Teˇ hkui hk'e gaˬ leh, mvuhˇ awˬ yawˇ k'ai kuiˬ hpawˇ ngaˬ hui maꞈ yaˇ shaw k'ai ve pa taw leh, oˇ teˇ chi g'aˇ g'aˇ, aˉ caˇ hkeh jawˇ e te hpehꞈ chehˇ law k'awꞈ mehˍ. Oˇ hk'e te ve hti ka leh chi yehˇ leh, chaw haiˬ laiˉ paˍ ve aꞈ hk'e le yuˬ leh kanˉ te aˉ ve, ngaˬ te aˉ ve kanˉ chaw, haiˬ ve kanˉ te ve pa taw, viˉ nyi hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ bon maˇ k'o, ngaˬ k'oˆ ve awˬ kaꞈ huˉ a leh bon hkawˇ maˍ ve taˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve yaˇ tehꞈ kaꞈ k'oˆ maˇ kuiˬ ve, haiˬ jaˇ ve, chaꞈ chiˆ jaˇ ve, venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ pon awˬ suhˍ sheˆ leh a shaꞈ taˇ leh, ngaˬ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon oˇ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ g'a ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha yawˇ yehˇ laˇ leh, ngaˬ g'a shaꞈ teꞈ chehˇ ceh k'o, nawˬ ve kanˉ awˬ pon k'ai gaˬ chehˇ k'ai leh, teˇ g'aˇ ceh te tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ leh hk'a gaˬ hkanˍ yuˬ a ve yoˬ, teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hk'a shuˍ shuˍ venˇbaˆ uiˍ ve, ngaˬ hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha yaˇ tehꞈ k'oˆ maˇ kuiˬ ve chaw lehˬ maˇ cawˬ naˍ, nawˬ hui geh maˇ cawˬ naˍ le. Nawˬ hui dawˇ nyi nawˬ hui teˇ g'aˇ le le, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve laˇ, venˇbaˆ yaˇ maˇ hpehꞈ laˇ teˇ peuˬ na jaˇ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le, venˇbaˆ te jaw laˇ, te jaw laˇ? Te jaw ve yoˬ. Chi pa taw leh, chi ve awˬ ponˬ laˇ ve ngaˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ, ngaˬ oˉ k'oˍ pui aˉ ve, te aˉ ve kanˉ hk'a teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ te aˉ ve haiˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo K'oˆ k'o hk'e teˇ nyi k'oˆ kaꞈ maˇ peuˬ taˍ le. Yaꞈ hk'e kaꞈ ngaˬ hui awˬ shaˉ maˇ g'a ve pa taw, chi hk'e ceh k'oˆ daꞈ leh awˬ hk'e ceh ngaˬ ve awˬ lawn tu laˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh lehˬ, yaˇ nehˬ htaˇ k'o hk'e, yaˇ paˍ uiˍ meh pa taw ca uiˍ meh laˇ ve, ca uiˍ meh laˇ leh, maˇ mvuhˇ miˬ awˬ cawˇ mvuhˇ ceˇ cawˬ le k'awꞈ henˇ leh, maˇ hkawˇ k'o ca uiˍ k'oˆ leh maˇ k'oˆ ve le k'oˆ leh, maˍ awˬ jiˇ k'oˆ pehꞈ leh, ca uiˍ kaꞈ maˍ awˬ jiˇ kaꞈ nyiˇ meh teˇ pehˇ g'a shiˍ ve k'oˆ ma. Ca uiˍ kaꞈ maˍ awˬ jiˇ kaꞈ, ca uiˍ maˍ awˬ jiˇ k'oˆ ve awˬ hk'e, awˬ meh awˬ uiˍ ve awˬ to maˇ uiˍ. Ngaˬ awˬ to awˬ moˍ k'o chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ kawˆ. Yaꞈ hk'e ngaˬ ve awˬ to maˇ moˍ mehˍ tehꞈ ngaˬ ve awˬ meh ceh k'oˆ piˇ k'o, shu tehˬ uiˍ ve law k'o maˍ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ taˉ-oˬ, g'a hpanˍ laˬ taˉ peuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo g'a chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi g'awˇ taˆ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, teˇ geh teˇ yuˬ leh teˇ geh shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu ve tcuhˉ kuiˬ teˇ k'o ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'e Liꞈ hpu chi teˇ tawn chaw ngaˬ htaꞈ chi hk'e beˆ maˍ laˇ ve aꞈ, ngaˬ mawˬ pa taw leh, Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ cuˇ leh ngaˬ shaˉ hkiˆ maˇ hkanˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ g'a ve k'o, chi htaꞈ pa taw Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 21 te leh, 21 te leh 23 awˬ hk'aw lo ve ngaˬ teˇ geh teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw leh teˇ geh yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Ponˬ laˬ htaˇ nawˬ hui lehˬ yawˇ htaꞈ hpaˆ daꞈ leh, haiˬ ve kanˉ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo nyi ma hpawˇ yawˇ ve canˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ lehˬ, yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ to hkanˍ suh ve pa taw, yawˇ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ piˇ lawˬ peuˬ. Yawˇ chi hk'e te ve lehˬ, nawˬ hui daꞈ kehˬ ve chaw, venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw leh, shu k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ te ve yoˬ. Nawˬ hui g'a kaˇ peuˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ law ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo maˇ jiˆ leh, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh yeˬ chaweh g'awˆ taˍ ve k'o, yawˇ chi hk'e chiˇ aꞈ piˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw ma awˬ hawˉ lo cawˬ taˍ ve hk'a hpanˍ taˍ ve teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ oˇ ve shu maˍ piˇ taˍ peuˬ. Ngaˬ Pawˇluꞈ htawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ oˇ ve htaꞈ maˍ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi hpaˍ-oˬ, awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi g'aw teh taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui hpehꞈ la ve kanˉ chi, G'uiˬsha gu teh taˍ ve kanˉ hk'a chi hpehꞈ la teˇ hkui maˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ shiˍ maˇ hpehꞈ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, awˬ lawn peuˬ awˬ g'uˇ ma hk'e teh leh teˇ geh teˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ viˉ nyi hpaˍ-oˬ, ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve le k'oˆ ve aꞈ, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ peuˬ laˬ htaˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ, ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ daꞈ ve yoˬ. Kawˇlawˇsehˇ 1:21 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ daꞈ ve pa taw, ngaˬ a shu maˇ hpehꞈ le k'o, G'uiˬsha ve canˇ paˍ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha teˇ hpawˇ ngaˬ teˇ hpawˇ te ve pa taw, G'uiˬsha ve canˇ paˍ ngaˬ hpehꞈ taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve canˇ paˍ ngaˬ hpehꞈ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha chaw ngaˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh k'awꞈ leuˆ yuˬ laˇ le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ viˉ nyi hpaˍ-oˬ, ngaˬ a shaꞈ 33 hk'awꞈ gaˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ shiˍ la ve yoˬ. Ngaˬ maˇ mvuhˇ miˬ awˬ te leh Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw loꞈ la ve 1983 hk'awꞈ, 1983 hk'awꞈ mehˬ ha pa htaˇ loꞈ la ve yoˬ. A ma pa taw ngaˬ chi hk'e tawˇ g'a le tehꞈ k'o, ngaˬ Htaiˇ mvuhˇ miˬ loꞈ la htaˇ, gawˬ shiˍ hk'aˆ hk'aw a k'awˉ loꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ hkui ngaˬ ve yehˬ shehˍ ma chaw ngaˬ g'uˇ suhˍ yawˇ a k'awˉ hpehꞈ leh, gawˬ shiˍ hk'aˆ awˬ chehˇ a laˇ ve. Noˉ teˇ nyi awˬ yawˇ ngaˬ nyiˇ maˬ awˬ hk'e a, naꞈ k'oˆ te daꞈ ve ceh, yehˬ k'a maˇ hpehꞈ maˇ heuˆ daꞈ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ saˍ laꞈ shiˍ ve yoˬ. Chi ve a taˇ htawˇ mehˍ, chi ve ngaˬ ve mehˍ k'oˆ a ve teˇ pehˍ ve, maˇ heuˆ sheˍ kaꞈ, mvuhˇ toꞈ miˬ toꞈ te leh shu htawˇ maˇ hpehꞈ-oˬ. Shu nawˬ nyi ma haˉ-oˬ, shu hui gaˇ paˍ kaꞈ pehˇ-a. Yaꞈ hk'e shu nawˬ oˇ teꞈ maˇ gaˬ-oˬ le. Shu kaꞈ nawˬ oˇ teꞈ maˇ hpehꞈ k'o, ngaˬ yaˇ ve chi cawˬ hk'e ka tiꞈ yeˬ jaˇ lawˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e, yawˇ htaꞈ teˇ caˉ te leh G'uiˬsha chaw, G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ tuˬ chaw, ngaˬ kuˬ yuˬ laˇ ve law k'o ma. Ngaˬ kuˬ yuˬ laˇ ve, hk'e ngaˬ htaiˇ nawˬ gaˬ la leh, g'oˬ shiˍ hk'aˇ awˬ chehˇ tuˬ te ve, ngaˬ ve awˬ meh chaw g'oˬ shiˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ kaꞈ, ngaˬ ve sa taˇ ngaˬ ve awˬ meh chaw hk'aˆ sheh a loˍ hk'aˆ sheh kaˇ-oˬ law. Oˇ, nawˬ hk'e ve awˬ meh bvuhˬ chaw kaꞈ maˇ chehˇ hpehꞈ k'oˆ laˇ ve, coˇ kaꞈ chehˇ tuˬ ve laˬ ve, coˇ kaꞈ maˇ g'a chehˇ-oˬ. Hk'e te leh hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le. Shiˍ leh co baˬ yaˇ-oˬ, awˬ chehˇ ve, ngaˬ hpe hk'e teˇ peˬ awˬ pa chaw, yawˇ ve awˬ nyi paˍ Liˇsha k'oˆ teˇ g'aˇ cawˬ baˬ yaˇ chehˇ a law. Co Liˇsha geh k'awꞈ chehˇ leh, co Liˇsha geh awˬ hk'e Liˇsha aˉ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ, ngaˬ Yeˍsuˆ meh ngaˬ nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ, laꞈ k'awꞈ toˆ heuˆ daꞈ ve mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'o mvuhˇ shawˉ htaˇ heuˆ daꞈ ve, ngaˬ awˬ hk'e mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ heuˆ daꞈ ve, awˬ lawn k'o ngaˬ ve pehˇ tuˉ ve awˬ liˇ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ teˇ heuˆ daꞈ ve, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ teˇ heuˆ daꞈ ve chi awˬ liˇ chi hk'aˬ laˬ le k'o, Liꞈ hpu hk'aw awˬ nyi kaꞈ a shuˍ htaˇ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ teˇ laˬ ve law k'oˆ ve, hk'e yaˇ miˇ aˉ teˇ chi g'aˇ ve kaꞈ awˬ maˇ heuˆ sheˍ hpaˇ law ve chaw taˇ hkuiˇ htaˇ law ve law k'oˆ ve, hk'e ngaˬ nyiˇ maˬ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ htaˇ, saˍ laꞈ ca heh laꞈ k'awꞈ toˆ laˇ ve yoˬ. Baˬ yaˇ, coˇ kaꞈ chehˇ leh coˇ kaꞈ hk'aˆ taˍ ve coˇ kaꞈ yeˬ te chehˇ ve, ha pa shehˆ maˬ chehˇ-oˬ. Ha pa shehˆ maˬ chehˇ leh, ngaˬ ma mvuhˇ miˬ chehˇ htaˇ aˉ baˬ te htaˇ, hkuˇ shaˍ laꞈ k'o gawˆ ve leh, hkuˇ shaˍ maꞈ yaˇ poˬ lawˇ liˇ maꞈ yaˇ meh teˇ nyi teˇ haˉ hk'e gaˬ leh, ngaˬ ma shehˆ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ yehˬ ca k'awꞈ hoˆ la law k'oˆ ve, ngaˬ yehˬ k'awꞈ hoˆ la teˇ hkui chaw ngaˬ maˇ chehˇ. Chehˇ a hk'e k'o, awˬ hk'e hpehꞈ daꞈ teˇ maˇ shiˍ naˉ ngaˬ kaꞈ oˇ ve gawˆ tuˬ ve awˬ shuˍ kaꞈ cawˬ k'o ngaˬ kaꞈ maˇ hpaˆ teˇ maˬ awˬ chaw awˬ cawˬ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nuˇ a ve yoˬ le. Htaiˇ miˬ gaˬ la kaꞈ kaꞈ nuˇ a shawˍ le. Oˇ hk'e te leh, nawˬ yaꞈ chi hk'e hoˆ la ve hk'e k'oˆ laˇ leh, ngaˬ yaˇ awˬ e k'awꞈ la leh k'oˆ laˇ leh, ngaˬ oˇ, k'oˆ awˬ hk'e k'oˆ iˉ shehˆ kaꞈ k'awꞈ k'ai ve, hkuˇ shaˍ chaw chi ngaˬ chi hk'e ca hoˆ la lo ma hk'e k'oˆ pehˇ leh, awˬ chi chehˇ a k'o yawˇ kaꞈ ga laˇ maˇ g'a, yawˇ geh la yawˇ geh la hk'e k'oˆ laˇ ve. Hk'e te cawˬ, ha pa shehˆ maˬ yeˬ teˇ maˬ te chehˇ a k'o nawˉ, co hu awˬ mehˉ taw, k'oˆ iˉ shehˆ kaꞈ ca k'awꞈ chehˇ la ve yoˬ le. Oˇ kaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. K'oˆ iˉ shehˆ ve awˬ pa, Saˍroˉlehˍ ve geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ le ngaˬ. Oˇ kaꞈ haꞈ yuˬ leh oˇ kaꞈ hk'a Hkriꞈ yaˇ te ve yoˬ. Ngaˬ htaiˇ miˬ hk'aw gaˬ la ve 42 hk'awꞈ, a suh ngaˇ pa htaˇ biˇ peuˬ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ G'uiˬsha k'awꞈ yehˇ laˇ leh, bon kanˉ te laˬ ve chaw, 31 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve yoˬ. 31 hk'awꞈ awˬ hk'aw chehˇ a ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha gu teh taˍ ve kanˉ hk'a chi hpehꞈ la teˇ hkui myaˇ k'o g'uiˬ shiˍ maˇ gaˬ lawˬ k'oˆ ve, chi hk'e bon kanˉ te tuˬ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ dawˇ kaꞈ maˇ dawˇ nyi jaw. Shu te chehˇ a ve, saˍ laꞈ te chehˇ a ve aꞈ, shu hk'aˆ shehˍ hpaˇ nawˬ saˍ laꞈ k'awꞈ te mehˍ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ te leh chaw keh k'o, suh kuiˬ mehˆ kuiˬ awˬ ki ca maˇ g'a ve, awˬ lawn k'o hkuˇ shaˍ chehˇ kuiˬ awˬ ki ve pa taw leh, awˬ hk'e kaꞈ yeˇ hkanˍ leh hk'a yaˇ lo yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ jeˬ daꞈ leh, yawˇ k'oˆ laˇ k'o te loˬ k'oˆ leh, te a ve yoˬ. Hk'e k'o, te a k'o, shiˉ peuˍ teˇ nyi te leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ ve chi ngaˬ mawˇ htaˇ le liꞈ hpu cawˇ yaw liꞈ hpu caˇ heˆ k'oˆ ve, bon shaꞈ k'oˆ ve, maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ pa naˉ saˍ laꞈ lonˉ te sha ve liꞈ hpu maˇ heˆ yaw, teꞈ taˇ ceh taˇ ve, oˇ hk'e liꞈ hpu ceh g'aw ve a shu ve liꞈ hpu g'aw k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu maˇ k'awꞈ heˆ. A ve nyi hpaˍ-oˬ, liꞈ hpu maˇ heˆ heˆ te leh, awˬ lo ve, tuˬ kaꞈ oˇ kaꞈ shu, liꞈ hpu heˆ ve awˬ lo kaˇ la k'awꞈ hpehꞈ leh awˬ lo leh, liꞈ hpu g'aw leh, coˇ caˇ leh te laˬ ve, Kaˍvaˍriˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ 10 hk'awꞈ hk'a biˇ te taˇ peuˬ ve yoˬ. 10 hk'awꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, k'awꞈ jehˇ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ k'awꞈ te ve, hkiˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ, htaˇ le ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ, nawˬ miˬ tcuhˉ suhˉ maˬ hkehˇ awˬ hk'aw lo, 10 hk'awꞈ k'awꞈ chehˇ leh maˍ piˇ ve yoˬ. Nuˇ kaꞈ htaˇ hk'a k'awꞈ k'ai leh maˍ piˇ htaˇ kaꞈ, maˍ ha lehˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ ve, nuˇ kaꞈ htaˇ hk'a ngaˬ hui g'uˇ suhˍ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ ve, teˇ caˉ teˇ caˉ te ve aꞈ pa taw leh, pa haˉ oˇ ve g'aꞈ laˬ leh awˬ leh meuˇ ngaˬ kaꞈ pa haˉ cuˇ kuiˬ laˇ ve, yawˇ hui awˬ ciˬ dawˬ ve, shaˍ caˇ ve, hk'e te leh, tcuhˍ hpfuhˇ ve yawˇ hk'aˇ yawˇ hpfuhˇ leh awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ aˬ ma te le k'o, awˬ lawn k'o ngaˬ neˇ te shawˍ piˇ laˇ naˇ, ngaˬ mawˇ hk'aˬ hawˉ chehˇ ve bon hkawˇ ve awˬ g'oˇ lonˉ hk'e k'oˆ ve naˇ, oˇ hk'e k'oˆ a laˇ ve ngaˬ kaˇ ve pa taw, ngaˬ hui pehˉ hk'a shehˍ geh k'ai ve, hk'a shehˍ geh k'ai leh chaw oˇ hpaˇ kuˬ law. Yaꞈ nyi awˬ hk'e ngaˬ chi hk'e k'oˆ laˇ ve, awˬ piˇ yuˬ keu laˇ leh awˬ piˇ yuˬ teh laˇ k'o, hk'e chi mehˆ ngaˬ yaw laˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e mehˆ heˆ leh ca puiˉ leh maˇ chehˇ puiˉ leh chi hk'e k'oˆ ve law k'o, hk'aˬ hk'e k'ai a k'ai hk'e k'oˆ piˇ naˇ, ngaˬ kaꞈ cehˇ heh caweh te leh, hk'a hk'aw bon hoˉ bon naˬ hk'a hoˉ hk'a shehˍ teˇ hpaˍ jeˬ daꞈ leh kanˉ hk'a gu a ve law k'o, oˇ hk'e te k'oˆ a ve pa taw heh a leh, hk'a shehˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, taˇ kuˬ loˬ, saˍ laꞈ taˇ kuˬ loˬ. Nawˬ kanˉ k'o nawˬ hk'a lehˬ te loˬ. Teˇ pawˆ k'o a shu ca k'oˆ laˇ kaꞈ k'oˆ a k'oˆ laˇ. A hkaw-anˬ k'awꞈ g'a shuˍ. Heh kuiˬ k'o, g'a heh lawˬ. Hteˇ ve k'o chaw k'awꞈ htaˇ leh, oˇ hk'e te leh, yawˇ hui ve yehˬ k'a, yawˇ hui bon te kuiˬ awˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ mui a piˇ k'o, yawˇ hui ve awˬ liˇ a kaꞈ yawˇ hui maˇ k'awꞈ te haˉ lawˬ. Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ a leh, nawˬ bon lawˬ piˇ a. Bon lawˬ piˇ a k'oˆ laˇ teˇ kaꞈ k'o, ngaˬ bon hkawˇ k'awꞈ maˍ piˇ ve. Bon lawˬ ve teˇ k'o ngaˬ hui lawˬ a ve yoˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ. Yaꞈ hk'e bon lawˬ leh g'a ve k'oˆ ve chaw liꞈ hkawˇ hk'aw maˍ laˇ ve yoˬ. Yonˍ ve pa taw g'a ve mehˍ. Ngaˬ bon lawˬ leh g'a ve maˇ heˆ. Nawˬ maˇ haꞈ yuˬ leh nawˬ maˇ yonˍ k'o, ngaˬ bon hk'aˬ ma lawˬ kaꞈ maˇ g'a. Ngaˬ bon lawˬ ve chaw, G'uiˬsha chaw nawˬ ve nyi ma nyi ve, nawˬ ve nyi ma maˇ hpaw leh nawˬ nyi ma maˇ haꞈ yuˬ k'o maˇ g'a mehˍ. Iˉ kaˆ bawˆ teˇ maˬ yuˬ maˍ piˇ ve naˉ, iˉ kaˆ bawˆ teˇ maˬ yuˬ a leh awˬ hk'e awˬ hoˉ maˇ hpaw k'ai te leh, iˉ kaˆ hpaw k'o geh laˇ k'oˆ ve, maˇ geh k'oˆ ve, awˬ hoˉ hpaw leh hk'a k'awꞈ geh, bon k'awꞈ geh ve, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi a moˍ, saˍ laꞈ bon lawˬ laˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ law, maˇ g'a law nawˬ k'oˆ piˇ a. Nawˬ leh awˬ hk'e yonˍ k'o, nawˬ leh nyi ma hpaw leh haꞈ yuˬ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha chaw teˇ ceuˬ le te g'a ve, awˬ laꞈ hkuiˉ laꞈ hk'aˇ kaꞈ maˍ ve hpehꞈ maˇ puiˉ ve, mehˆ cuˉ a ve hk'a peu-eˬ kaꞈ gu na g'a ve, kanˇ paˆ cawˬ ve, ngaˬ hui te g'a te maˇ g'a ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'e chi ve lehˬ maˇ laˬ leh k'o, yonˍ ve awˬ hk'aw lo laˬ ve yoˬ. Nawˬ kaꞈ yonˍ k'o, nawˬ dawˇ la ve biˇ la yoˬ k'oˆ piˇ leh, hk'a leh bon hkawˇ maˍ piˇ sheˍ leh bon lawˬ piˇ ve. Bon lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, laˬ leh ca k'awꞈ k'oˆ la ve naˉ, Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ bon te ve kaꞈ maˇ jaˇ-oˬ. Chi teˇ pawˆ nawˬ bon lawˬ laˇ leh, nyi ma sha jaˇ, chehˇ sha jaˇ-oˬ hk'e k'oˆ ve. Hk'e te leh awˬ hk'e, ngaˬ ve awˬ liˇ aꞈ te la kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ kaꞈ nawˬ ve awˬ liˇ te ve yoˬ k'oˆ ve, yawˇ ve awˬ liˇ yawˇ g'awˆ baˬ leh, ngaˬ geh laˬ lawˬ. Bon hk'a lehˬ lawˬ leh, hk'a lehˬ a shu piˇ ve, teˇ yehˬ yehˬ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve, Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ k'oˆ hk'e le yoˬ law, ngaˬ maˇ yuˬ leh maˇ g'a law k'oˆ laˇ ve kaꞈ cawˬ. Oˇ hk'e k'o, ngaˬ hui bon lawˬ leh maˇ g'a ve k'oˆ teˇ maˬ shu maˇ g'a k'oˆ guiˇ tuˬ, awˬ lawn bon hkawˇ k'oˆ maˍ piˇ leh bon lawˬ piˇ ve teˇ maˬ. Haꞈ ve nyi hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ ve, teˇ htaiˍ kuiˬ teˇ htaiˍ te yehˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ cawˬ saˍ laꞈ 19 te kuiˬ hk'awꞈ nawˉ, ha lehˬ bon hkawˇ 19 te leh, saˉ maˬ hkehˉ lo yonˍ la ve chaw, iˉ kaˆ tuˬ ve chaw 45 g'aˇ cawˬ peuˬ ve, chaw 20 yehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ la ve, oˇ htaˇ Nawˉ hkiˉ oˇ hk'e yaˇ moˍ kaꞈ, maˇ mvuhˇ miˬ ha lehˬ bon hkawˇ hpehˇ ve awˬ hk'aw lo k'ai ve laˬ ve, maˇ mvuhˇ miˬ ha lehˬ bon hkawˇ awˬ ti kaꞈ nuˇ kaꞈ tawˆ la leh nuˇ kaꞈ teˇ geh kanˉ henˇ ve awˬ ti k'oˆ leh, hk'a lehˬ haꞈ yuˬ leh hk'a te taˇ peuˬ ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve pa taw, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ aꞈ pa taw leh, shu maˇ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve pa taw leh, oˇ kaꞈ htaˇ hk'a lo nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ te ve kaꞈ awˬ caˉ leh k'ai maˇ gaˬ leh, oˇ kaꞈ g'a hpehˇ baˬ ve yoˬ le. Nuˇ kaꞈ 19 biˇ leh, yaˇ 45 g'aˇ cawˬ leh, ceˇ cawˬ teˇ maˬ taˍ ve yoˬ. Ceˇ cawˬ nuˇ ve awˬ meh kaꞈ Siˉloꞈ Hkriꞈ yaˇ moˍ k'oˆ leh, ngaˬ hkeꞈ aꞈ teˇ caˉ te leh awˬ hk'e, hk'e leh awˬ hk'aw taˆ e leh ceˇ cawˬ teˇ maˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ yeˬ chehˇ-aw ve mawˬ. Oˇ hk'e te aˉ leh, teˇ hkui ngaˬ chehˇ kuiˬ บ้านเด็กพัฒนา k'oˆ ve, paˍ taˇ meh shiˉ awˬ hawˉ paˇ lo, a hpui hkeꞈ a hpui hpaˇ awˬ oˇ kaꞈ chehˇ ve yoˬ. Oˇ kaꞈ k'awꞈ gaˬ ve teˇ htaˇ, teˇ kaꞈ teˇ yehˬ teˇ yehˬ k'awꞈ laˬ leh k'awꞈ cuˬ daꞈ leh, Laˇ huˍ yaˇ 10 yehˬ hpaˇ cawˬ. Awˬ lawˉ htaˇ awˬ hkawˇ lawˉ bon yehˬ kaꞈ cawˬ leh, hkawˇ lawˉ geh kaꞈ bon ca lawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, hkawˇ lawˉ hkawˇ maˇ na g'a leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'e k'oˆ le, ngaˬ hui kaꞈ 10 hpaˇ hpaˇ gaˬ leh teˇ geh jeˬ daꞈ leh ngaˬ hui k'o ngaˬ hui bon k'awꞈ lawˬ ve hk'e k'oˆ laˇ naˇ. Hk'e leh ngaˬ hui kaꞈ jeˬ daꞈ leh bon k'awꞈ lawˬ ve, bon k'awꞈ lawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ehˉ k'awꞈ teh ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ehˉ k'awꞈ teh leh, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ, ngaˬ yehˬ shehˍ ma ngaˬ nyiˇ maˬ, ngaˬ yaˇ teˇ g'aˇ Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ a leh, oˇ kaꞈ yehˬ k'a g'a leh, yaˇ paw ve yaˇ gaˬ awˬ k'oˆ laˇ leh, ngaˬ yehˬ shehˍ ma ngaˬ nyiˇ a Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai ve ha pa nyiˇ maˬ chehˇ ve, Chi aˉ lehˬ ngaˬ yaˇ oˇ kaꞈ yaˇ paw aˉ lehˬ awˬ hk'e ha pa nyiˇ maˬ biˇ aˉ lehˬ k'awꞈ la ve, k'awꞈ la leh Kaˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai leh, Kaˍliˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ bon yehˬ shehˆ kaꞈ awˬ hk'aw shiˍ k'ai laˇ ve, shiˍ k'ai laˇ leh ngaˬ yaˇ nehˬ htaˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ ve, ngaˬ uiˍ la leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh ngaˬ bon kanˉ hk'e te chehˇ ve, ha lehˬ bon kanˉ hk'e te chehˇ ve, teˇ hkawꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ suhˉ k'awꞈ teh leh bon yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ k'oˆ piˇ htaˇ, Kaˍliˇ chaw chi chi hk'e shaˉ hkiˆ kaꞈ maˍ piˇ ve awˬ hk'aw yawˇ awˬ g'aˇ g'a jaˇ lawˬ. Teˇ bon yehˬ tiˉ ve Kaˍliˇ hpu nyiˇ laˬ shehˆ laˬ kaꞈ taˇ laˇ ve, Kaˍliˇ hpu teˇ laˬ ve chaw ngaˬ hui Htaiˇ hpu a shawˍ k'o, 20,000 hpaˆ 30,000 hk'e ceh teˇ g'aˇ ve law. Oˇ hk'e te taˇ laˇ leh, ngaˬ hui k'awꞈ la leh, bon yehˬ teˇ maˬ te g'a ve yoˬ le. Ngaˬ hui hk'a meuˬ cawˬ leh te g'a mehˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ehˉ Kaˍliˇ aꞈ caˉ daꞈ leh Kaˍliˇ bon yehˬ k'ai leh bon yehˬ nyiˇ shehˆ maˬ k'ai leh shaˉ hkiˆ kaꞈ maˍ piˇ leh, yawˇ hui kaꞈ nyi ma hpuˇ leh, yawˇ hui Kaˍliˇ chaw 10 g'aˇ g'aˇ laˬ leh awˬ hk'e bon yehˬ oˇ ve te aˉ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. G'uiˬsha chi hk'e sheh yuˬ laˇ pa taw shu nyiˇ ve kaꞈ g'a kaꞈ taˇ peuˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ nyi paˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh, ka naˆ ehˉ chi ve 21 ve teˇ maˬ chi awˬ hk'e, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ a shaꞈ teꞈ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hpehꞈ taˍ ve, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ daꞈ leh G'uiˬsha ve canˇ paˍ hpehꞈ jaw taˍ ve yoˬ. Aˬ ma pa taw G'uiˬsha canˇ paˍ hpehꞈ le. Haiˬ ve kanˉ ngaˬ te taˍ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ daꞈ leh G'uiˬsha canˇ paˍ hpehꞈ taˍ peuˬ. Chi hk'e G'uiˬsha canˇ paˍ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve chaw, teˇ pawˆ liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ lawˬ. Ka naˆ ehˉ 22 maˬ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ to peu laꞈ ka hk'oˆ taˇ laˇ leh hkanˍ suh laˇ ve pa taw, G'uiˬsha leh ngaˬ hpaˆ daꞈ ve aꞈ cawˇ daꞈ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ te laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha leh ngaˬ cawˇ daꞈ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ taˇ leh ngaˬ htaꞈ k'awꞈ htehꞈ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon ngaˬ g'a ve. Awˬ viˉ nyi paˍ-oˬ, ngaˬ awˬ pon, ngaˬ awˬ ta a shaꞈ taˇ ve chaw shehˆ g'aˇ cawˬ mehˍ. Ngaˬ venˇbaˆ uiˍ ve pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ pon suh ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ pon henˇ naˍ henˇ naˍ, nawˬ hui awˬ pon kaꞈ yoˬ laˇ. Teˇ g'aˇ le le awˬ pon yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ ve awˬ pa, awˬ suhˍ shaˍ ve awˬ pa, ngaˬ aˉ vaˬ te ve pa taw leh, shu ngaˬ ca yuˬ g'a ve ma chaw, ngaˬ a yuˬ maˇ g'a leh, ngaˬ pa a yuˬ leh hk'e iˉ kaˆ tawˍ pehˍ aˉ laˇ ve, tawˆ pehˍ aˉ laˇ ve, ngaˬ awˬ ta suh ve yoˬ. Ngaˬ pa kaꞈ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ ngaˬ ve awˬ chawˇ saˍ laꞈ a yuˬ yawˇ kaꞈ, hk'e te leh ngaˬ te toˇ chehˇ ve teˇ htaˇ yawˇ kaꞈ, naˆ teˇ hk'awˇ pehꞈ saˍ laꞈ-oˬ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ lehˬ pehꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e hk'e nawˬ yehˬ maˇ hpehꞈ heˆ mehˍ. Maˇ hpehꞈ k'o, nawˬ k'awꞈ ve k'o chi hk'e te ve yoˬ k'oˆ laˇ. Te ve yoˬ k'o teˇ geh maˇ k'ai, naˆ teˇ hk'awˇ piˇ a ve pa taw, yawˇ laˇ pehˍ jaˇ, laˇ pehˍ jaˇ leh mvuhˇ hpeuꞈ laˇ bawˆ k'oˆ leh awˬ hk'e, shu awˉ k'aꞈ ca k'awꞈ bawˆ pehˍ leh k'oˆ ve, shu awˉ k'aꞈ k'awꞈ bawˆ pehˍ leh, awˉ k'aꞈ nawˬ ngaˬ awˉ k'aꞈ bawˆ pehˍ laˇ law k'oˆ a ve chaw, ngaˬ ve awˬ meh k'awꞈ hto piˇ a law k'oˆ ma. Ngaˬ ve awˬ meh k'awꞈ hto piˇ a ve chaw teˇ pawˆ shu tawˇ maˇ k'awꞈ yaw haˉ-oˬ k'oˆ ve, kawˆ leh tawˇ maˇ k'awꞈ yaw haˉ leh aˬ ma k'awꞈ te k'o, co htawˆ laˇ yeˇ k'oˆ ve ca k'awꞈ hk'awˇ taiˍ law k'oˆ ve, ngaˬ maˇ chehˇ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ laˬ leh htawˆ laˇ yeˇ k'awꞈ laˬ leh yawˇ k'awꞈ hpehꞈ tawˆ pehˍ aˉ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ ta shehˆ g'aˇ a shaꞈ taˇ leh g'a suh taˇ peuˬ. Chaw chi shehˆ g'aˇ ngaˬ awˬ pon a shaꞈ taˇ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ G'uiˬsha a htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ keu daꞈ peuˬ. G'uiˬsha a shaꞈ taˇ leh yawˇ htaꞈ cawˇ daꞈ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ hkanˍ suh laˇ leh G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ bon maˇ heˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ htaꞈ huˉ a leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaw maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ kaꞈ haꞈ yuˬ leh yonˍ k'o, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tawˆ hk'aw la ve yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 1 maˬ, ka naˆ 12 maˬ k'o ngaˬ hui k'awꞈ g'aw nyi htaˇ mawˬ ve law. Hk'e pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha Yaˇ hpu hpehꞈ tehꞈ ngaˬ kaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ, G'uiˬsha yaˇ miˇ ngaˬ g'a hpehꞈ ve law. Awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yawˇ htaꞈ haꞈ haꞈ yuˬ leh yawˇ ve chaw hk'a hpehꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ cawˬ, yawˇ ve awˬ ta kanˉ te paˍ, kanˉ te ma hpehꞈ tuˬ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve awˬ ta k'oˆ ve ngaˬ le. Yawˇ ve awˬ lawn shu g'a shiˍ, shu g'a kaˇ tuˬ cawˬ. Ka naˆ ehˉ 23 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ te tcuh laˇ ve law. Oˇ ve lehˬ, viˉ nyi hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ ve kanˉ ceh tiˉ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ peuˬ ve yaꞈ nyi, Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ ve kanˉ hpehꞈ ve, Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ hteˇ lehꞈ maˍ laˇ ve, Pawˇluꞈ yawˇ te ve hk'e, Pawˇluꞈ htawˇ kaꞈ kuˬ laˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ hpuˇ daꞈ sheˍ htaˇ yawˇ kaꞈ haiˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpuˇ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Tcuh yaˇ awˬ hk'aw lo shaˍ hkiˉ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Pawˇluꞈ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ kanˉ te tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve hk'e, awˬ viˉ nyi paˍ-oˬ, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ htaꞈ teˇ htaiˍ peuˬ teˇ htaiˍ te leh, ngaˬ bon kanˉ te ve saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ htaiˍ awˬ gaˬ htaˇ gaˬ tuˬ ve awˬ hk'aw lo, shu tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ ve, shu lehˉ ceuˬ hk'ehˉ laˇ beu laˇ ve, shu shaꞈ laˇ ve k'oˆ ve hk'a biˇ cawˬ ve. Kanˉ teˇ ceuˬ le le, bon kanˉ shiˉ kanˉ maˇ k'oˆ, maꞈ kanˉ maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ kanˉ maˇ k'oˆ, ngaˬ te laˬ cawˬ ve yoˬ. Haˍ ve lehˬ, bon kanˉ te ve hk'e le haˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ law ve k'o, bon kanˉ te ve hk'e haˍ teˇ ceuˬ maˇ cawˬ law. A ma pa taw bon kanˉ te ve haˍ ve le. Yeunˇ hkanˍ ve teˇ maˬ maˇ cawˬ k'o, te maˇ g'a law. Bon kanˉ te ve lehˬ, awˬ chi hk'awꞈ hpaˆ ceˇ cawˬ saˍ laꞈ te law-oˬ k'oˆ la k'o, nawˬ hui maˇ mawˬ htaˇ, saˍ laꞈ lehˬ mehˆ g'uiˬ hk'aˬ nyiˇ pawˆ shiˍ ve, mehˆ g'uiˬ hk'aˬ nyiˇ pawˆ tawˆ ve, yeunˇ hkanˍ ve, oˇ hk'e htaˇ leh saˍ laꞈ awˬ chi hk'awꞈ hpaˆ te laˬ ve mehˍ ve k'o, chi pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu ve kanˉ maꞈ kanˉ chi awˬ hk'e, nehˬ maˇ maˇ g'a k'o shu g'a ve, shu maˇ g'a k'o nehˬ maˇ g'a ve te daꞈ hpehꞈ ve, mvuhˇmiˬ ve kanˉ kaꞈ a moˍ a ciˉ kaꞈ te daꞈ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'e maꞈ bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve chi teˇ maˬ chaw, awˬ tehˬ awˬ na nehˬ maˇ cawˇ a ve k'oˆ laˇ ve teˇ k'o hkanˍ kaꞈ hkanˍ g'a-o naˉ, nehˬ maˇ maˇ hpiˇ hpiˇ ve, nehˬ maˇ maˇ heˆ heˆ ve, te leh heˆ ve hk'e le k'oˆ laˇ ve, te laˇ ve, lehˬ k'oˆ gaˬ la ve, hehnˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ awˬ k'oˆ gaˬ la ve g'a hkanˍ jaˇ, g'a hkanˍ jaˇ. Teˇ peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, te hk'awꞈ tuˬ ve kanˉ nawˬ hui maˇ heˆ. Ngaˬ ve kanˉ nawˬ hui htaꞈ chiˉ taˇ te k'oˆ ve pa taw leh, oˇ ve htaꞈ yeunˇ hkanˍ leh mehˆ g'uiˬ laˇ leh te ve teˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ k'o, nehˬ maˇ pa maˇ k'awꞈ laˬ kaꞈ law chaw teˇ mvuhˬ, nehˬ maˇ a naˍ ve yaꞈ taw ve, yawˇ k'oˆ a tawˇ chaw yawˇ geh k'awꞈ gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ, yeunˇ hkanˍ ve teˇ maˬ maˇ cawˬ k'o, bon kanˉ te ve maˇ g'a law mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi chaw yaˇ hk'aˬ ma tawˍ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ yehˇ ve teˇ g'aˇ k'o, yaꞈ nyi bon kanˉ te ve teˇ htaiˍ peuˬ teˇ htaiˍ, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ te ve ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te ve, ngaˬ hui chi teˇ hkui k'o, Htaiˇ liˇ ha lehˬ bon hkawˇ paˍ htaˇ, Htaiˇ liˇ ha lehˬ bon hkawˇ paˍ htaˇ te ve awˬ hk'aw lo, dawˇ kaꞈ maˇ dawˇ gaˬ jaw, te kaꞈ maˇ k'oˆ maˇ k'oˆ daꞈ jaw, hk'aˬ hk'e te leh ha lehˬ bon hkawˇ paˍ htaˇ ca hpehꞈ la naˍ dawˇ leh, kaˍ maˍ kaˍ lonˉ teˇ moˍ jeˬ daꞈ leh, kaˍ maˍ kaˍ lonˉ teˇ moˍ kanˉ hk'a gu leh, leuˆ daꞈ leh te tcuh laˇ ve kanˉ hpehꞈ ve law. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ ceuˬ chi hk'e ve ngaˬ k'oˆ gaˬ la htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ haꞈ yuˬ leh te ve yoˬ. Haꞈ ve te ve yoˬ. Chi k'oˆ k'o chi, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, bon kanˉ shiˉ kanˉ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ ve kanˉ laiˉ maˬ ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ chiˇ uiˍ laˇ ve, hpu tehˇ shi tehˇ hk'oˆ kaꞈ mui tcuh laˇ ve yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ, paw lonˉ ve aˉ yaˇ kaꞈ maˇ leuˆ daꞈ daꞈ kehˬ leh teˇ viˉ chiˇ uiˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ maˇ yuˬ. Teˇ maˬ kaꞈ maˇ yuˬ. Ngaˬ liꞈ hpu htaꞈ g'aw nyi htaˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chaw miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ g'a ve chaw miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve mehˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ te chehˇ ve chaw miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ mehˆ. Mvuhˇ naw htaꞈ caˉ daꞈ ve, oˇ tiˉ caˉ daꞈ ve kanˉ te chehˇ ve pa taw, yaꞈ nyi daꞈ ve kanˉ ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ ma haˍ g'awˇ k'ai piˇ, hk'aˬ ma uiˍ jehˇ k'ai piˇ. Ngaˬ lehˬ paw sha jaˇ ve, hpehꞈ sha jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ g'a-oˬ ve pa taw, miˬguiˬ ve htaꞈ ngaˬ maˇ g'a yuˬ. Miˬguiˬ ve htaꞈ ngaˬ maˇ te. Shu teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve, taˍ jaˇ k'oˆ laˇ paˍ cawˬ. Kaꞈ shiˍ te leh, heh fuiˉ te leh, Htaiˇ liˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le a, baꞈ cuˬ pehˍ piˇ ve kanˉ htaꞈ te-oˬ. Lawˉ baˆ k'o, g'awˬ leh hk'e pehˍ piˇ toˇ ve ngaˬ k'o, baꞈ maˇ peuˬ g'uˇ a leh baꞈ shawˍ g'uˇ a leh baꞈ ehˉ paw leh hk'e pehˍ piˇ ve. Oˇ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ hpehˇ baˬ leh awˬ hk'e, ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te ve, ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te ve, taˍ jaˇ, chi hk'e caˇ hkehˇ hteˇ baˬ leh awˬ hk'e te k'ai ve. Ngaˬ k'oˆ piˇ ve, chi ve awˬ ngaˬ awˬ hk'oˆ ceh law. Ngaˬ nawˉ awˬ k'ai leh, ngaˬ shu aꞈ hto piˇ leh chaw teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ k'o, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ ve co ha hpehꞈ k'awꞈ ve g'a law k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ g'a ve, chi teˇ g'aˇ pa ve awˬ moˍ hpaˇ g'a ve, baꞈ pu leh kaꞈ shiˍ te ve awˬ moˍ hpaˇ g'a ve chaw, ngaˬ ve yehˬ k'a leh ngaˬ ve awˬ hk'oˆ ceh hpehꞈ law. Awˬ ceuˬ shaꞈ baˬ leh, ha lehˬ bon hkawˇ htaˇ te k'ai ve, teˇ g'aˇ pa ve awˬ hpehˇ ve, teˇ g'aˇ pa ve awˬ moˍ hpaˇ g'a ve, teˇ g'aˇ pa ve awˬ hpehˇ ve kanˉ k'awꞈ te k'ai ve, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh te k'o, te maˇ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ law. Oˇ hk'e te k'ai htaˇ, ngaˬ liꞈ hpu taw teˇ taw g'awˇ a leh te ve mehˍ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˆ ve 4 maˬ, ka naˆ 13 maˬ awˬ hk'aw, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, teˇ ceuˬ le le te puiˉ shehˍ hpaˇ, teˇ ceuˬ le le cawˬ shehˍ hpaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ ve, ngaˬ ve awˬ g'aˇ maˇ cuˇ, yawˇ ve awˬ g'aˇ cuˇ k'o te maˇ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ lawˬ tehꞈ, ngaˬ shiˍ la ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh te laˬ ve, teˇ hkui k'o hk'a shiˉ kaˉ te ve, 30 hk'awꞈ biˇ leh 34 hk'awꞈ gaˬ peuˬ. Bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ, bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, maˇ ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo, kanˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo kuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ laˬ maˇ te, maˇ gu a leh ngaˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'oˆ cawˬ. Tawˇ chi teˇ maˬ cawˬ, saˍ laꞈ awˬ lonˉ yawˇ taꞈ chaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ g'awˇ tiˍ a ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ k'oˆ ve chaw shu bon maˍ k'oˆ laˇ k'o hk'e, maˍ tuˬ ve k'oˆ chaw nyiˇ chi awˬ naˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a hk'aw law ceˇ. Shu mawˇ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ chaw hk'e, shu mawˇ hk'aˬ htaˇ ca vuiˬ la k'o, hawˇ tuˬ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu law leh, hehˉ a cawˇ k'o mawˇ vuiˬ la ve ceh law a ve law hawˇ a ve, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ mehˍ. Nawˬ bon kanˉ te lehˬ, shu bon hkawˇ maˍ tuˬ ve chi hk'e te k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ maˇ gu a leh, ngaˬ maˇ te taˇ k'oˆ mehˍ k'oˆ laˇ leh, oˇ ve htaꞈ g'awˇ tiˍ a leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ cuˇ a leh te g'a ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu beuˆ laˇ ve hk'e cuˇ caˇ leh te chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh te k'o, te maˇ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi liꞈ hpu tawˇ chi htaꞈ cuˇ leh, ka naˉ ehˉ shehˆ maˍ ve, ka naˉ ehˉ shehˆ maˍ ve chi awˬ hk'e, a lawˉ teˇ maˬ chi awˬ hk'e, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hpehꞈ aˉ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, liꞈ hpu tawˇ chi teˇ tawn ngaˬ ponˬ maˍ laˇ ve, liꞈ hpu tawˇ chi teˇ tawn k'oˆ laˇ ve, tawˍ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ piˇ, ngaˬ tawˆ la htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve, awˬ leh hk'a geh, oˇ a k'awꞈ ti hk'a geh g'a k'ai ve yoˬ. Cuˇ caˇ laˬ ve chaw mvuhˇ yeˬ kaꞈ maˇ te lawˬ, mvuhˇ yeˬ kaꞈ maˇ laˬ lawˬ, ha lehˬ k'ai laˬ leh, ha lehˬ k'a dawˇ law ve hk'e le, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ ti awˬ suhˉ kaꞈ g'a g'a chiˇ aꞈ ve, chiˇ aꞈ ve ceh maˇ k'awꞈ heˆ. Teˇ pawˆ k'o yawˇ bon yehˬ te ve k'awꞈ chiˇ aꞈ htaˇ kaꞈ k'o, bon maˍ htaˇ kaꞈ k'o, laˬ leh hk'e oˇ teˇ g'uiˬ bon yaˇ teˇ g'aˇ, oˇ ve lawˇ hkiˬ yaˇ teˇ g'aˇ bon hkawˇ k'awꞈ maˍ laˇ ve, lawˇ hkiˬ yaˇ teˇ g'aˇ bon hkawˇ maˍ piˇ ve, shaˉ caˆ ve awˬ lawn, ngaˬ hk'e shaˉ caˆ cuˇ laˬ ve, yawˇ kaꞈ shaˉ caˆ cuˇ chehˇ ve, shaˉ caˆ ve awˬ to peu lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, liꞈ hpu tawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ yawˇ htaꞈ peˇ maˍ piˇ ve, teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ hk'e yaˇ k'oˆ laˇ jaw, teˇ g'aˇ nawˬ hk'e yaˇ maˍ laˇ jaw hk'e k'oˆ leh, yawˇ kaꞈ nyi ma hk'aw geh aˉ mehˍ. Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e maˍ laˇ ve, ponˬ laˬ htaˇ hk'a te laˬ ve, baˬ dawˇ g'aˇ dawˇ leh, G'uiˬsha tuˉ taˍ laˬ ve chaw, aˉ G'uiˬsha laˬ tuˬ ve aˉ g'uiˬ ha ceh tehꞈ ve k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve lehˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ nyiˇ maˬ awˬ hk'aw lo hteˇ cuˇ maˍ laˇ. Ponˬ laˬ htaˇ hk'a te yaꞈ ve chaw aˉ g'uiˬ ha ceh, awˬ ta ceh, awˬ tehˬ awˬ na lehˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve, liꞈ hpu k'awꞈ maˍ laˇ leh, oˇ ve htaꞈ haˉ ve awˬ hk'aw k'oˆ piˇ htaˇ, awˬ leh yawˇ kaꞈ, to bon teˇ g'uiˬ kaꞈ, a leh k'a te leh hk'e haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ nyi hpaˍ-oˬ, hk'e te leh yaꞈ nyi kaꞈ k'awꞈ gaˬ la leh teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ daꞈ tuˬ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, awˬ chawˇ meuꞈ daꞈ tuˬ, awˬ yanˇ g'a ve, yaꞈ nyi hk'e shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ ve, puiˉ leh chi leh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha yehˇ laˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui k'oˆ tuˬ yaw tuˬ a hkaw-anˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ cuˇ laˇ ve pa taw, haꞈ yuˬ leh awˬ hk'e mui na laˇ ve, awˬ chawˇ te laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon jaˇ. Yaꞈ nyi g'a kaˇ ve shaˉ hkiˆ hk'e le, nawˬ hui kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'ai leh, daꞈ ve shaˉ hkiˆ shu a k'awꞈ kaˇ tuˬ, cuˇ caˇ leh te g'a tuˬ awˬ pon, g'a kaˇ ve bon hkawˇ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw chehˇ yeˬ leh, bon hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve yaˇ paˍ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, tawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le k'oˆ G'uiˬsha bon co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve Saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Laˬ tuˬ teˇ shiˉ sheh k'ai laˇ tuˬ ve chaw awˬ meh, mui hk'awˇ mui ve Daˍviˆ Laˇ Shehˉ, awˬ hkuiˉ